Asikwazi u-stucka We ebomini cannot be stuck in life. sinezinto ezingaka zophumelela. Whereas we have these three paths to prosper in life. Ithini What inhliziyo yakho is your heart ezohleli phansi? as you're Ithini sitting? inhliziyo yakho What kuwe is your heart saying to ezohleli you phansi? as you're sitting down? Ngabe ufumana inhliziyo yakho iphikisana Are nawe? you finding your heart arguing with you? Ithini ingqondo yakho ezohleli What phansi? is your mind saying Ngabe as you're ufumana sitting down? ingqondo yakho Are you iphikisana finding your kunye mind nawe? arguing with you? If uyavuma If you are ziphikisane nawe zikuwine, agreeing for them to fight you and win awungeke you, ufumane into e-right you will never find the right ngomso thing ebomini bakho, tomorrow in your life, kuloo ngqondo yakho to your mind nakuloo ntliziyo yakho. and to your heart. Nankumzali ukuzele, Here's a parent that gave birth to you. ukhongozela kuye You are gathering from that mpahla, parent, ukutya, kodwa lifika ixesha but there come a time lobana ingqondo yakho that your mind mayikubeke endaweni to ebomini. place you in a better position in life. Uyakhongozela emzalini, You're gathering from mama, the parents, tata, ngicela le, ngicela le, ngicela I le, ask of this kodwa and that. lizawufika iminyaka Yet years will lapho come ingqondo yakho where your mind ekumele uba ikubeke endaweni that e-right. should give you in a put you in a right position. Lawufika ixesha There will come a time. Noba ngoku ngumntwana Even unayo if now you 10, are a child, but you are lizawufika 10, ixesha but there will lapho come a funeka time ingqondo yakho where your mind kube khona izinto ozibonayo ezi-right There's to be ezenzeka things that you kuwe see that are ngenxa right coming to yendlela e-right osebenzisa ngayo because ingqondo yakho. of how you use your mind. Liyafika ixesha uba mawuze There will kuYesu come a time for you to come to Jesus, akusindisa kuzale ngokokutsha, save you and born you again, akunike ilizwi, akunike and umoya give you wakhe, His word and spirit akukhulula, akuphilise, to enze yonke deliver into. you, to heal you, to do everything. Aphinde abuye athi Yesu, And now then come back and lixesha say, loba intliziyo yakho it's time for your heart mayikunike into ezi-right. that it gives you the right things. Yabona umzali utheni? You see what a Fidile parent said? umntwana They fed you enesuku eliyi-1 while you had a day oke old. mfida kodwa uba mdala, feeding until they are sebenza old, nzima, working kodwa hard. hamba athi umzali, But the parent then now goes and lixesha says, loba ingqondo yakho Now, mayibeke endaweni it's e-right. time for your mind now to put you in a right place. Omnye Another ingqondo one, yakhe ngozithethayo their minds, as I'm speaking, imbeke ekutshayeni, they've placed them into smoking. Imbeke ekutshayeni, Placed into them yakhe to smoke. kutshaya. Their thing is to smoke. Omnye ingqondo yakhe Another one, their imbeke minds, emakhwenkweni, they've placed them into boyfriend. into yakhe kubheke esimokolweni, Their thing is to eyojayiva, go to a tavern azila and amadoda dance, ngasemva, and then go to the back of the man. emfumanayo ihambe The one naye, who bheke naye endlini. takes a home. Omnye Another one, ingqondo yakhe their mind. ufumele mayimbeke etywaleni, Allow them to put into yakhe alcohol. kunxila Their imihla drink nezolo. every Umama day. uthi no, The mother says, gqibela "No, ukwenza umsebenzi. I've done my duty. Umdala ngoku. You are old enough now. Yiyo loo nto omnye ko That's why another one now, iwoki yakhe ayinazinki, their shack does xa not have a kunethayo funeka aphekele. When it's raining, they must move Ngelaa aside. xesha bephantsi The kabazali time they were under belikhona parents, amazinki phezulu, they were yigame yakhe yoba abe namazinki. It's time for them Ingqondo to have their own yakhe, zinc. It's their mind. ingqondo yakhe, It's their mind. ingqondo yakhe imenza alale His kwindawo mind made engenamazinki, him to sleep in a ingqondo place yakhe imenza that has alale kwindawo zinc. His mind made enamanzi, him to sleep in a place that has water. Ingqondo yakhe imlide into yoba Their makalale mind endaweni leads them engenabhede, to sleep in a akanangubo, place that has akanakutya, bed. Blankets ingqondo that has yakhe. food. It's his mind. Phamba Before amagqwirha afika witches come axhele inkomo seyifile, and slaughter a dead enguwe. cow, that is you, Uqala wena uzibulale kuqala. You first kill yourself. Ingqondo yakho yenziwe Your yabanamandla mind kakhulu. has made it to be powerful. Angeke amagqwirha akunqobe Never will if ingqondo witches yakho conquer uyisebenzisele uphumelele. If you use your mind to prosper, Bayawuxelela uba ye they will tell you siyasokola that kumntu we akabani, are struggling ingqondo with yakho this child uyimise entweni e-right, because their mind has uyimisele kwenzeni into e-right. into doing the right thing. Yiyo into ibhayibhile sithi That's what the Bible says. ivila A lazy person lizawuthi will andinawuphuma say, I cannot come out ndiye phandle and go ngoba outside. kukhona ingonyama For iyandiqwenga there's a apha lion phandle. that will Uthi strangle me. uThixo God says, ngenxaba esoyika uqwengwa phandle, because they are fearful of being uyawuhlala strangled by endlini the lion. alambe afele They will endlini. be in Funda their house ibhayibhile and yakho, die. Read your Bible. suyiphatha ifunde. Don't just take it. UThixo Read it. uyakuxelela. God tells you. Xa usithi oh When you say, oh, maninzi amagqwirha elalini there yam, are so many witches in my bayandithakatha, village. They are kodwa uThixo bewitching me. God says, uyohlala kuloo ndlu you will ungenanto remain in that house ngenxa with ucinga uba nothing. kukhona ingonyama Because you phandle think there's a ezokutya. lion outside Amanye that will amagama eat uThixo phuma phandle God says, efondini, outside. phuma phandle. Go outside. Yho hayi mna andiqondi uba Me, I don't ndingakwazi think mna I can mna be able. mna andiqondi. I So don't uthi think. ubawo So the loo father mntu says, ufana nomntu othi That person anawuphuma is like a person phandle who says, no, I cannot ngoba go kukhona outside. ingonyama For ezawundiqwenga, there's a lion that will uthi strangle me. uyawuhlala endlini He said alambe they will remain in the house afe yindlala. inside and die of hunger. Bulibala ukuthi andiqondi uba mna ndingakwazi uyenza le, kodwa uThixo ufana nomntu othi ndoyika ingonyama phandle. Person who says, "I'm fearful over a lion outside." Kunzima makaphakama akrobe uba le ngonyama isekhona na. Okoko beyikhona uthi hayi, ndoyika ingonyama phandle, I'm afraid of a lion iyofa outside. yindlala. They will die of hunger. Banjalo ke Such are abakhonzayo those who serve. Abasithela ngusathana, oh usathana, oh amagqwirha, yethi ingqondo yakho ibinokubeka endaweni erayithi. Though your mind is supposed to put you in a better place. Ndicela undenzele into ibe yi-one. Please do a favor. Thatha wena ume nawe Take ngeenyawo yourself zakho. And stand up. Worship ubawo. Worship the Lift Father. up your hands. Phakamisa isandla Worshiping sakho. is not about ingoma. Worshiping is not about a Worshiping is song. about also izandla zakho. It's also about your hands. Ungalift up izandla zakho. You can lift up your hands. Awukabikho ngoma yethi. Yet there's no song. Akho mntu uyirobhothi lapha. There's no one who's a robot here. Akosinga irobhothi yathi qophamsana. When you lift up your hands, oh. Lift up hands, worship uThixo Phakamisa isandla sakho. enhliziyweni yakho. From your heart. Worship ubawo enhliziyweni Worship yakho. the Father from the Izandla heart. zakho mazibe phezulu. Let your hands be up. Yes, worship ubawo. Worship the Father. Worship ubawo enhliziyweni yakho Worship the kuqala. Father from your heart first. Enhliziyweni yakho From kuqala. your heart first. Enhliziyweni yakho kuqala. From your heart. Enhliziyweni yakho From kuqala. your heart first. Enhliziyweni yakho kuqala. From your heart first. Bulela ubawo enhliziyweni yakho Give kuqala. thanks to the Father Ngoba laa ngoma for that song eza nee-worshippers that is brought by worshipers. ingaba ingoma obulela. Could be a song of thanksgiving. So ubulela enhliziyweni. You have given thanks from your heart. Laa ngoma ingaba ingoma That song could be a song. yonqula. So unqulile naye enhliziyweni. Have you worship already in your heart? Qala wenze le nto enhliziyweni. Start by doing this in your heart. Qala uworship enhliziyweni. Start worshiping from the Vula heart. umlomo wakho. Open your mouth. Uworshiphe ngomlomo wakho. And Vula umlomo wakho without ingoma. Without Say the song. something ngomlomo wakho nangenhliziyo yakho. Say something by Loo your ndawo mouth. kuyo. Wherever you are. Loo ndawo kuyo. Wherever you are. Worship ngomlomo wakho. Worship by your Worship mouth. ngenhliziyo yakho. Worship by your Uthe heart. ndifuna abanqula abazanqula ngomoya Worship that will worship in spirit nangenyaniso. and in truth. If awukwazi uworshipha If you cannot worship ngaphandleni kwengoma, without a song, iyothetha into yobana it will mean unqulo lwakho lelemilebe your yomlomo, worship is of lips of mouth, lolwemizwa yenyama. Of feelings. Fanele utsho uthi Nkosi, Supposed to say, "Lord, ndiyakuworshipha, I worship you. ndiyakuphakamisa, I exalt you. ndiyakubulela, I thank you. ndiyakuvuma uba uyinkosi, I confess that you are the Lord. unenceba, You are merciful. unothando. You have love. Mna ndodwa I alone ndiyibonile inceba yakho, have seen your mercy, ndibonile uthando lwakho, have seen your love, ndibonile ubuhle bakho, have seen your ndibonile greatness, ubukhulu bakho, have seen your greatness, ndibonile imisebenzi have yakho. seen your works. Kungoko ndikunqula." That's why I worship you." Worship, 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 worship. Worship. Shababababa. Yes, worship, worship, worship. Mayiqale enhliziyweni. Let it start from the Mayiqale heart. enhliziyweni. Let it start from the Mayiqale heart. enhliziyweni. Let it start from the heart. Mayingabi into emilebe yomlomo. Let it not be something of lips, Mangabi into yokuthanda. Something of liking, Thanda ingoma. Liking a song Unothanda uThixo. Than liking God, Thanda ibeat ye-keyboard. Liking the beat of Unothanda the keyboard uThixo. more than liking God. Olo nqulo lemilebe yomlomo. Such worship is of lips. Worship uThixo kuqala. Worship God first. Sibona kuloo ndawo kuyi-worship ubawo. Sibona Find kuloo worship yourself where you ubawo. are worshiping the Lord. If inhliziyo yakho If your heart ayivumi uworship ubawo, refuses to worship the iyazi Father, uba laa ntliziyo, just know that that heart, laa ntliziyo that heart ilaa ntliziyo uYesu ayithatha is the ayichaza heart eBhayibhileni. that Jesus refers to in the Bible. In Jesus' mighty name we pray. Lift up your offering. Phakamisa umnikelo wakho. Offering shumi Your offering, your tithe. nxalenye.